Kaj se pa greš, ti imamo lak? Kaj? Ne gnjavi me njih, stari. Pridi z menoj, nekaj ti bom pokazal. Pa še daleč do tega tvojega paradiža. Pa kaj ti tu živiš, a kaj?
Je že nared? Manire! Kdo si? In odkud si dobil ta čaj? Ko te pogledam, ko vidim tebe, ne, vem, da to nisi ti. Trpim, ko te gledam, kako trpiš, ampak to nisi ti. Razmisli, to nisi ti. Vjetara! Vjetara! Pomagaj mi. Odreši me te samote, strahu pred ljudmi. Le nova stara. Ne, to je resna zadeva. In te prepričujem. Vse, kar potrebujem, je potisk. Vraga ti verjamem. To si verjetno pobral iz kakšne knjige. In sedaj te zapuščam. Idiot. Saj me ne boš rabil slifa potisni. Kar ostani na klifu, čudak. Ne. Znaj se.